Talakad tamu pu. Umpisan ta ne pu ing nobena. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibiebie ke sana kapilanman antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi, ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngeni ing aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasikinangan mu la ring pusu mi, ban adala ming krus antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang salang dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipen mu la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ning kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atiu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Denan mu lang kapaldanan ding kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan na Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atsu banua, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Ya nasa. Siklaud tamu pu. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekang pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret, ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampon ing kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Ya nasa. Lalakad tamu pu. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe na king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para karing matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. ban tanggapan ning kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa i Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanu mang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang mi dakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Siklaud tamu pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekaming grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Ya nasa. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika, mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa. Para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie lelangan na ing sablang makapamulalang bage keting yatu. Para kekami, abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binie mu kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Yabe tala pu king panalangin tamu ding makatuki kapasalamatan at kayaduanan para karing karelang pamilya. Leynel Gosum, Gualberto and Rosario Gosum, Alfredo and Alicia Kayanan, Hasmin and Bong Minabes, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Ronnie Gatos, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatos, Crispin and Rizalin Gatos, Jeronimo Jr. and Dina Gatos, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatos, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir Family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Rufina and Natividad Ocampo, Noli Lagman, Joy Gonzalez, Harold Lagman, Christopher Lagman, Pablo and Reina and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Gueco, Ocampo, Justin Basti, Sotomanco, Dungca, Sunglao, Christopher, Christina, Maricar and Perdy, Justin Basti, Marian Castro, Brian Giao, Ched Alfonso, Teresa Alfonso, Jocelyn Heroso, Bobet and Lenny Cruz. Birthday nang Maricar Dare, Segundina Sanchez, Jessamine de la Peña, Gian Red, Leonor Domingo, Edita Serrano, Princess Ishael San Antonio, Liberty Arejo, Princess Rian Manlutak, Lenny Cruz. Safe travel, Reina David Evangelista. Para karing makapasubaling kayaduanan di Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, John Alfred, April, Aliana, Marie, and Anika Kayanan, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, TJ Castro, Bianca Luis Valencia, Abner Eugene Ramos, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonah Cruz, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ashley and Leah Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Boyet Roderick and Rexen David, Mark Henner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Martin and Jem Palo, Cecilia Cruz, Conrado Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Reynaldo and Clara Batak, Pablo and Leonor Ignacio, Joshua Ignacio, Christian and Jessalyn Ignacio, Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo Jennifer and Jasper Rain Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Jaime and JC Salonga, Maria Cristina Sanchez, Ervin and Clay Sanchez, Rosette Abando, Mark Ivan Sanchez, Wenzel de Vera, Jolan and Alan Pineda, Nisha Nova Niel, Nicole Ocampo, Angelita Angeles, Sally Santos, Lisel Cowling, Froilan Dalit, Hannah Karil Lasco, John Paul Magday, Santiago family. Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutnes, Lito and Marita Faule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervin Ireland Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Odarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Aaron Paul Nulud, Patrick Nulud, Christopher Christina, Mary Carr and Perdy Justin Baste, Marianne Castro, Brian Giao, Rudy and Regina Ocampo. Para king malagwang kapaldanan di Josie Ingco, Teresita Sarasa, Alicia Kayanan, Hannah Caril Lasco, Patrick Miguel, Salvacion Dizon, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Edward Manlutak, Rosario Gilas, Joanna Margaret David, Angelita Dabu, Lucia Flores, Matthew Magcalas, Roela Pantig, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Manny Gasa, Terry Davis, Edeline Milo, Bisel Borlongan, Dionisio Cuenco, Celia Borlongan, Boy Aquino, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Marcing Lagman, Jane Caburata, Julieta Flores, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Faule, Annalyn Serrano, Race King, Joel and Rona Magtoto, Jaira Magtoto, Karen Justin Basti, Peñaflor Malig, Lengleng Gueco, Raquel Giao. Para king kapayapan ding kaladua di Efren Santiago, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita Ruben Senior, Elena Reynaldo Saturnino, Raimundo Maxima Francisco Senior, Carlito Primo Mario Roxanne, Archie Tomas Fortunata, Aiko Holo Marcelo Tomas Piwi Macaria Simeon, Benjamin Salud Gregoria Susan Robin Cecilia Tomas Javier Leonila Anastasia Francisco Lorenzo Bobong Anacleto Irma Larry Albert Marcelo JJ Florencia Maria Banji Benedicto Arsenia Jerry Veronica Angel Arsenio Maria Consolacion Priscila Marcelo Ruben Rufina Regino Valentina Joby Karel Julieta Dionisio Mervin Melba Serapin Rosalinda Victoria Marcelo Ernie Justin Mirna Pablo Jimmy Ernesto Medardo Columbina Abel Senior Abel Junior Rosita Nathaniel Maximo Wilmar Encarnacion Genaro Nestor Irene Cecilio Dorotea Esperanza Eleuterio Romeo Fermina Pedro Marcial Godofredo Natividad Belen Amparo Silvestre Isidro Maria Erico Mariano Rafi Randy Charlie Fernando Francisco. Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Ronnie, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Marisa, Fepi, David, Corazon, Luis, Emmanuel, Lading, Karing, Philip, Vincent, Arcadia, Rodolfo, Lucina, Estelito, Bayrante, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminigilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Tony, Romeo, Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping, Between, Santiago, Victoria, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Medardo, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Librada, Aming, Sean, Phelp, Renato, Herald, Jason, Leonardo, Macaspac, Crystal, Jade, Maria, Alfredo Senior, Catalino Senior, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Barbara, Lydia, Reynaldo, Roberto, Alfredo, Aldrin, Benji, Isidoro, Segunda, Erlinda, Amado, Angel, Jose, Esong, Endong, Siki, Bino, Meren, Simang, Ilong, Geraldo, Maka, Tiago, Eliong, Marina, Lolita, Paula, Romel, Jesus, Crisanta, Eloy, Antonio, Rosenda, Siriaco, Juan, Carmita, Crisan, Jeff, Clemente, Marcela, Santiago, Mendoza, Joan, Cornelio, Father Catalino Arevalo, SJ, Wesley, Jenibel, Victoriano Malig Senior and Junior, and Fortunata Malig. At para karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Jesucristo. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening kadua nang Domingo ning Miyerkules king kadua nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pasalamat, sasadsad na katamu at antabayanan ning Dios king paruminggu ngeni. Aduan tamu ing grasya ban midalakit tamu at ayari taya king kapamilatan ning kayang grasya at pakalulu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan ta la retang dakal a beses e tamu tintunan ing batas ning Ginu. E tamu tikian ing kayang kautusan, e inggulutan tamu ing kayang kaburian. E tamu meging malugud karing kapara tamung tau. E tamu meging malugud karing sarili tamu. E tamu pepakit nanung agyu ta pang gawan, bagkus e likut tamu ing gelingan at kagiwan tamu. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, uling ing Dios mamuya at mapagmalasakit kekatamu ngan. Ginu, ika ing Ari ning katuliran at kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pari ka kapilan man king pangapari nang Melkisedek, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing makalukluk dane nang wanan ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang kayapan, papanatilian mu ke sanang tapat king pamanyuyu keka, uling ing pamanyuyu keka ya ing alang kupas ming tula. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Iting Melkisedek, ya ing ari ning Salem, at metung yang saserdote ning kakatas-katasan a Dios. Kanitang i Abraham, pauli yang ibat king labanan a nung nu na la apate ding ari, selibungan neng Melkisedek at saka ne binendisyunan. Binye nang Abraham keya ing kapulung dake ning sablang ikua na king labanan. King mumuna nang kabaldugan ning lagyung Melkisedek, ya pin ing ari na ning katuliran. Metung pa, uling ya ing ari ning Salem, iti mangabaldugan mu namang ari ning kapayapan. Alang makibalu nung ninu i tata na, o nune, o ima na, o nung ninu ing pipumpunan nang Melkisedek. Alang piakitan tungkul king keyang aldo kebaitan, o king aldo ning kamatayan. Kalupa na ning Anak ning Dios, manatili yang saserdote kapilan man. Iti lalung maging malino, inyang linto ya ing aliwang saserdote a kalupa nang Melkisedek. Meging saserdote ya, e king kapamilatan ning keyang lahi. Antimo ing iyutus ning batas, nune king kapamilatan ning upaya ning bie alang kapupusan. Uling ing kasulatan sasabian na tungkul keya, "Saserdote ka kapilan man, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, "Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek." Ulitan taya pu. "Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek." Sinabi ning Ginu king Ari a kakung Ginu, "Lukluk ka king banda kung wanan, angga king agawa ku lang dalpakan mung bitis ding kekang kasalang." Pakibat. "Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek." Manibat king Zion, ing Ginu keyang palawakan ing gabun a kekang sasakupan. Kasalang king kekang kayupayan, keka lang pailalam. Pakibat. "Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek." King aldo a irapan mu la ring kekang kasalang, ding memalen magkusa lang ika ing karelang saupan. Ibat king sagradung bunduk, kayanakan datang lang anting ambun ning abak, ban keka makiagum. Pakibat. "Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek." Ing Ginu keka atin yang pengaku, at iti e ne bayuan, ngana, "Pari ka kapilan man, king pangapari nang Melkisedek, karin ka kabilang." Pakibat. "Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek." Tanggapan ye iting mensahe, e anting amanu ning tau, nune anting amanu ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pasibayu yang linub i Jesus king sinagoga, karin ating metung a lalaking panat metung a gamat. Pegumasdan de ring mapilan karing taung atsu karin i Jesus, barang akit nu mong ulwan ne ing lalaking ita king aldo ning Sabat, ban atin lang abintang laban keya. Inaus neng Jesus ing lalaking panat metung a gamat, ngana, "Munta ka keni king arap." Kaybat kitnan no ring tau, "Isanu ing makayagpang king batas? Ing gawa kang mayap o ing gawa kang marawak king aldo ning Sabat? Ing sagip bie o ing makamate?" Dapot e la mekibat. Miyayo mua at lungkut ing mimatyag king lupa nang Jesus kabang maglalawe ya karing taung makapadurut keya. Uli ning kesiasan da lub, inarapan ne ing lalaking panat metung a gamat at ngana, "Iatsat me ing kekang gamat." Inatsat na ne man ning lalaki ing keyang gamat at iti kinayap ya. Meko la ring Fariseo at mekikit la karing tau nang Herodes. Pisabi-sabi ra kanita murin nung makananu reng apapate i Jesus. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamusta na kayu pu? Pane ku pung mawawala. Pauli ning kakung, atin ku pung kailangan lingunan para king kanakung sarili. Panupaya yu pu nung pane yu kung panintunan. Mapilan pu karening puntu tamu king aral tamu kaniting gatpanapun a ini, abanggit ku no pu kanita kekayu. Pero buri ku la pung ulit-ulitan kekayu reting bage. Anya pung misan ating metung a pari, Atin ya pung in-impose a batas king keyang parokya, pero e pu keni Betis ita. Ing sabi na, nung metung ya mu ing simba, nung metung ya mu ing datang potang magmisa ya, nung metung ya mu, cancel ding misa, ngana. Cancel ding misa. Sayang kaning kuryenti, sayang ing energy na. Magrosaryo na la mu kanu kanita. Yan ing mumuna nang batas. At kadwa, patse me-late la reng sisimba, ngana, dinatang ku king oras at alalu pa reng sisimba, cancel nya naman ing misa. Magrosaryo na kayu mu, nganang makanyan. E kasu nya pung aldo nga ita, anyang misa na aldo nga ita, ing dinatang, metung ya mung sisimba. Metung ya mu ing sisimba. Metung yang pakakalulung ortelano ing sisimba ang dinatang. Inya, sabi na ning pari, canceled ang misa. Nganang makanyan, uling magdili-dili ya mu ing sisimba. Kitnan ne ning pari ining pakakalulung ortelano, ngana. Okay lang po ba sa inyo? Ngana, okay mu po ba kekayu? Kinansel taya ing misa, nganang makanyan. Mekibat ya ining ortelano, ay, Among, e ku pu megaral theology, e ku pu megaral canon law. Mababa ku mu pu pegaralan, ikayu pu matas ku pegaralan. Ortelano ku mu pu, pari kayu, nganang makanyan. Balu yu pu ing mas dapat, nganang makanyan. Pero yaku pu, ini mu pu ing balu ku, nganang makanyan. Agyang metung ya mu pu ing datang a manuk king kakung bakuran, nganang makanyan. Agyang metung ya mu pu ing datang a manuk, pakanan ke pu potang dinatang ya, nganang makanyan. Mibuaya ing paring makanyan. Migmisa ya, sige, migmisa ing pari. O ngeni, masaya na ka, nganang makanyan ketang ortelano. Ay, e ku pu balu, Among, basta yaku pu, mababa ku mu pu pegaralan. Ortelano ku mu pu, mas balu yu pu ing dapat. E de, mikawani na la landas. Kinabukasan, ya na naman. Magdili-dili ya mung dinatang ining ortelanong matua ngeni, oneng late ya, uling bat ya king marangle. Late ya, o nanu pu ing batas? Cancel ding misa, istung late ya ing sisimba. Sabi na ning pari, cancel ding misa. Uling late kang dinatang, nganang makanyan. Okay mu kekayta, nganang makanyan. Mekibat ya pu ining ortelano, ay, Among, ngana pung makanyan. E ku pu megaral theology, e ku pu megaral canon law, nganang makanyan. Ikayu pung matas pegaralan, ortelano ku mu pu, ala ku pung balu keng makanyan. Mas balu yu pu ing dapat. Pero yaku pu ing balu ku mu, agyang mitauli ya pu ing manuk ku, pakanan ke pa mu rin pu potang dinatang ya, ngana, mibuani na naman ining pari, migmisa ne na naman. O ngeni, ngana makanyan, okay na ka, ngana makanyan. Opu, nga Among, mas balu yu pu ing dapat, nganang makanyan. E ku pu megaral, ortelano ku mu pu. Mikawani na la landas. At kinabukasan, Dominggung-Dominggu babagyu. Dominggung-Dominggu babagyu. Oneng metung ya mu ing sinimba. Ini mung ortelano pasibayu ngeni ing sinimba. Dominggung-Dominggu. Ini mung ortelano ing dinatang. King karakal da ring parokyano, ya mung dinatang. Nanu pu ing batas kasi? Patse metung ya ing sisimba, cancel ding, oneng late ya pa pung dinatang. Istung late ing sisimba, cancel ding misa, nganang makanyan. O ngeni, sabi nang makanyan. O nanu, ngana, magmisa ko, nganang makanyan. Ay, mas balu yu pu yan, Among, nganang makanyan. Biasa kayu pu kanaku, biasa kayu pu. Sinabi ku na mu pu ing balu ku, pero mas biasa ko pu kanaku. Mibuaya ining pari, mibuaya ining pari keng pakibat na nining ortelano, nganang makanyan. Migmisa ya. Misa cantada, sige, ngana, kinanta na ing buung misa. Agyang alang choir, ya mung migkanta, kinanta na ngan. Ing omilya na, kapitna yang oras ing kayang omilyang makanyan. Sige, binye na ngan ing pekamasanting nang malan yang sinulud na, pepalwal na ngan ing malagamit keng pisamban, uling mepikun ya kening matuang ortelano. O ngeni, timan-timan ya ing pari. O ngeni, atin ka pang asabi kanaku, nganang makanyan nining pari kening ortelano. Atin ka pang asabi kanaku, binye ku na ngan ing egana-gana keka. Agyang magdili-dili ka't late ka. Ay, Among, ngana ning ortelano, mas balu yu pu kanaku yan, nganang makanyan. E ku pu megaral theology, e ku pu megaral canon law, mas matas ko pu pegaralan kanaku. Ortelano ku mu pu, ngana makanyan. Mas biasa ko pu kanaku. Pero ing balu ku mu pu, potang metung ya mu pu ing dinatang a manuk king bakuran ku, E ke ngan pu ibulus ing metung a kaban a abias ban pakanan ke, ngana. Mas balu yu pu kanaku yan, Among. Limbug ya ing pari, pepalako ne king parokya nga ita. E ne migbalik kapilan man, penamdaman na mipakarin ne ya king metung ortelanu. O yan ing batas a gagawa na ning, o yan ing batas, at makanyan ing panimanman tamu king batas. Potang balu me kabaldugan ning batas, balu mu nukarin na ka dapat idalan ning batas. Ing kutang, nanu la wari kabaldugan deng batas? Makananu tala tuturing deng batas? And now we will hear how Jesus explains to us what laws are meant for. Para nukarin la ring batas. Dimdam taya ing kekatamung ebanghelyu ngening aldo ngeni. Ating linapit kang Jesus, metung a lalaking panatagamat, a man with a withered hand. At dening Fariseo, kening sinagoga, they are looking very closely nung nanung gawa nang Jesus kaniting aldo Sabat. Uling bawal mag-obra, bawal manulu, bawal gawang nanuman, nune mu samba king aldo ngeni. At panintunan deng maling gawa ni Jesus, bareng balang mikasangkan para ipapate re i Jesus. Oneng balu nang Jesus nanung dudurut keng isip da reting tau. At ngana, nanu waring mas mayap, ngana, ing to preserve life on a Sabbath or to destroy it? To preserve life on a Sabbath or to destroy it? What is lawful to do on a Sabbath? At menahimik la ring Fariseos. Nung balikan tamu, nung i Jesus atin ya mu pung aduang batas. Nanu la ring batas a reti? Adua la mu ring utus nang Jesus. Nanu la pu retang utus nang adua? Aroy, Ginu ku pu, akalingwan da la. Luguran me ing Dios, luguran me ing kapara mu. Ultimately, there are only two commandments according to Jesus. Luguran me ing Dios, luguran me ing kapara mu. Pero reting Hudio, atin lang amanuan tamung 613. Partila mu pu reng 10 utus. 613 which they strictly adhere to. Isung linabag ka karening 613 precepts a reni, ituring da kang marinat. Ituring, itakwil da ka king lipunan. Kailangan mu pang maglinis. Isung linabag ka, metung mu man kareti. And they use these laws not to guide, but to burden and abuse people so that they will appear holy. Ban maglupa lang banal. Nya tutukyan do reni at deng aliwang tau maglupa lang marinat. Deng batas, mayap no man nung tutukyan la, mayap ya ing paintungulan da. Antabayanan da katamu ban e malili ing kekatamung kalayan papunta king kasiran at kamatayan. Ating batas king lipunan, ating batas king dalan, ating batas king pamilya. Lawan yu ne mu pu ing kasiping yu. Lawan yu pu ing kasiping yu. Lupa yang ating batas o lupa yang batasan ing kasiping yu? Dakal batas king kalikasan, king bale, para ano? Upang idikta sa atin kung ano ang pwede at kung ano ang hindi pwedeng gawin. Yan ing balu tamu king batas. Ban balu mu ing dapat mung gawan at ing e mu dapat gawan. Isung linabag ka king batas, malyari kang manasakit, malyari kang mate, nung e ka tinuki king batas. Ing kutang, nanu wari talaga ing buri dang sabian deng batas? Nukarin da katamu dadala ring batas? Deng batas, atsu la, ulit-ulitan ku, ban manantabe at ali pabayatan tamu. Laws dictate that we do not have the power to dictate good and evil. Ing mayap at ing marok, e tala gagawan, nune tutuklasan tala. E tamu magdikta nung naning mayap, naning marok, nune tutuklasan tala reng bage mayap at ing bage marok. Mabibie tamu ban tuklasan ing mayap at ing ali, ing istu at ali istu, at mayap pa at mas mayap pa. Mabibie tamu king saup da reng batas a disnan tana at tutukyan tamu, ban atuklasan tamu, ali mu nanung pwede at e pwede, ali mu naning dapat at e dapat, nune atsu la reng batas, ban akit mu nanung agyu mu pang gawan. E mu ban akit nanung dapat at e dapat, nune ban akit mu nanung agyu mu pang gawan. At naning pekamumunang bageng e agyu tamung gawan, This is the very first principle of morality. Pekamumunang prinsipyu na ning taung mayap. Nanu ita? Gawin ang mabuti, huwag manakit. Pakisabi pu keng kasiping yu, gawin ang mabuti, huwag manakit. O pekasikan yu pu ing keng asawa yu. Panasakitan na ko pu siguru. Ali naman. Do good and avoid evil. Pero nanung lawe tamu keng batas? Ing lawe tamu kareng batas, negative. Potang sinabi mung ating batas keng lugal a yan, buri nang sabian, ating bawal. That is always our idea of laws. When there are laws, when there are guidelines, ing buri nang sabian, ating bawal. Pero bakit pin kaya ating batas? Bakit nga ba may mga batas? Mayroong batas, hindi upang makita natin ang maraming bawal at maraming pwede, kundi upang makilala natin ang tunay nating kakayahan, ang tunay nating kagalingan, ang tunay nating kapangyarihan. Ing batas, dapat e na hahadlangan ing kekang kagiwan at sikanan, ing kekang kayapan, nune bagkus antabayanan ing kekang kalayan, papunta king tune kaligayan. Ala yang kwenta ing batas nung pipigilan na kang maging ika at maging malaya, munlad at lagu anting metung a tau. Nung metung kang estudyante, e mu lalawan king bawal kung mag-computer, bawal kung magpuyat, bawal kung gawan ini uling estudyante ku. Ot e mu palawan ketang agyu kung magsipag, agyu kung mag-aral mayap masalese, agyu kung gawang proud ding pengari ku. Metung kang pengari, e mu lalawan pa ketang pwede kong kamuanan ding anak ku, pwede kong gulisakan, pwede kong utusan, pwede kong diktan. Ot e mu palawan ketang pwede kong sesen mayap, pwede kong dinan mayap alimbawa ring anak ku, pwede ku lang intindian, pwede ku lang pakiramdaman. Kung kayo ay magkasintahan, huwag mo munang tignan sa bawal akong tumingin sa ibang lalaki o babae, bawal ako makipagbarkada, bawal ako makipag-chat. Ot e mu palawan ketang kaya kong maging tapat, kaya kong magpursigi, kaya kong maghintay sa tamang oras. Bata ka pa lamang, masikan ka pa pamikakatawan, madakal ka oras king isipan mu, huwag mo munang tignan sa pwede kong gawin ang gusto ko, pwede kong kainin ang ibigin ko. YOLO nga tamu palagi. Napung buri nang sabi ning YOLO, agyang kakabata pa. Napung buri nang sabi ning YOLO. Buri ke pung introduce kareng kekatamung Thundercats. Nanu pung YOLO? Kap, nanu pung YOLO? You only live once, nga tamu. You only live once. Do whatever you want to do. Pwede kong kainin ang ibig kong kainin. Pwede kong gawin ang gusto kong gawin. YOLO, we always say, you only live once. I also used to say that. I also used to eat whatever I want. Kakanan ku rin kanita ing buri kung kakanan. I even used to smoke. Agyang pung e yu kukutang, sisindi ku naman pu kanita. I used to use computer, sagaran king bengi, cellphone, pa-stress, maski nanu mung malating bage. Balik-balikan ku pu kekayu at kailangan ku ring manaral keng sarili ku. Midagdagan la pu ring maintenance ku. Megi no pung apat anyang Martes. Apat no pu last week, deng kanakung panulu. For my liver, for my heart, for my blood pressure, for my cholesterol and triglycerides. Matas ku pu uric acid, diabetes na mu ing ala ku, kasalanan yu ini. At napun, e naman pu keng pamatakutan da kayu, pero atin ku pung buring ipuntu kekayu. Yesterday, I had my colonoscopy and endoscopy. Good news and bad news. Nanu pung buri yung iuna ku? Ay, ala, pareho la mu. Sabe lang dinatang pala reni. Good news ampo bad news. They found small nodules king kakung small intestine. Lati-lating bukul-bukul king kanakung small intestine. And king kanakung large intestine, hemorrhoids, ngana ning doktor. Pero may polyps, ngana. May bukol, ngana. Pero inalis na namin, and it's for biopsy. Pero most probably, ngana, benign siya. Hindi siya cancerous, ngana. Pero Father, ang ibig sabihin, sa edad mong yan, ikaw pa lamang yatang nakita ko sa edad mong yan, may polyp sa bituka. Ibig sabihin, Sa mura mung edad, you are starting to develop abnormal growth of cells. You are very prone to colon cancer. Nanung buri kung ipuntu kekayu, e yu na ku pakanan babi. We only live once, nga tamu. But no. What is true is, you only die once. You live every day. You only die once. You have to love every day. Karakal tana ikit makanyan. Gewa da ngan ing buri da. Anggang dinatang ing puntung meinala katawan uling peburen da, penusigan da ing kaburian da, anggang e da na agawa ing dapat dang gawan. Bisa la pang mag-obra, bisa la pang lugud, bisa la pang simba, e no makabangon. It's too late for them to realize na habang may panahon, habang may pagkakataon, gawin ang tama, gawin ang dapat, at yan kaya mo ring gawin habang may panahon. Palage ku nung pane tamu makatuun pansin, makalawe karing dapat, at lalung-lalu na karing agyu ta pang gawan, mibie-bie tamung mas mayap, mas payapa. Dakal bawal, dakal pwede. Pero ike karing tuklasan, dakal ka pa agyung gawan. Agyu mung lugud, agyu mung magpatawad, agyu mung magsumikap, agyu mung bie ing kekang sarili. Dakal ya binie keka ing Apung Ginu, pantunan mu king sarili mu. At ing pekamaulagang sinabi na ning Ginu kaniting aldo, kening lalaking panatagamat, ngana, "Iyatsat me ing kekang gamat," ngana kening panatagamat. "Stretch out your hand." And the man with the withered hand did so, and his hand was restored. Yuyutus na katamu ning Ginu at agkat na katamu ngeni. Didinan na katang pamikatagun, "Stretch out your hand." Iyatsat me ing gamat mu, gawa kang mayap, gawan mu ing agyu mung gawan, agyang pa ing e mu agyung gawan, anyawaran mu kanaku, ayagyuan mung gawan. Maging responsable ka, maging mapanyaup ka, maging mapanuki ka, masunurin, stretch out your hand. Jesus is commanding you. Ing buri nang sabian, istung inutus na, agyu mung gawan. Ala yang iyutus i Jesus kekang e mu ayagyuan. Uling istung inutus na, ibie na keka ing grasya, ban akabyusan mu at ayagyuan mu. Pakisabi pu karing kasiping yu, nanu man ing daralanan mu, kaya mu yan. Pakisabi pu keng kasiping mu, kaya mu yan. Amen. Talakad ta pu ngeni at iyampang tala king Dios ding panalangin ning kekatamung balayan. Kapatad, makatipun ta ngeni keti ban pagmasusyan ding misteryu ning kekatang pangakabus. Manalangin tamu king Dios ban itugtug nang labis-labis ing kayang kanwanan king mabilug a yatu. Nga tamung manalangin keya, Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para karing mitagulaling king karelang sarili king Dios, manatili la sanang tapat king karelang sumpa, manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para karing sablang bansa, king pangapawi ning kagutgutan, asayuan de sa ing Dios king ganap a kalayan, manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para karing masulung na edad, karing atyu king kasakitan, ding bihag at ding sablang magdusa king pamagdili-dili at sakit, mirinan la sanang kasngawan kapamilatan ning lugud tang pamikakapatad, manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para kekatamu ngan makatipun keti, abalu ta la sanang gamitan mitmung kayapan ding material a bage ipagkalub ning Dios kekatamu, para katang ataid karing bage espiritual, manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Yabe tala naman pu king kekatamung panalangin Ing kapasalamatan da ri Maria Corazon Roque Aguilar, Cristina Garcia, Jennifer Rey Aguilar, Aiden Marcos Lopez, Ferdinand at Esther Beltran, Cristina at Sherica Garcia, Ernesto de Jesus, Angela Marie Salonga, Casey Aguilar, Brian Aguilar, Enrique Aguilar Jr., Paul and Celo Campo, Ray and Gina Aguilar, Michael at Criselda Beltran, Kay Punzalan, Jobo Cesar Beltran, Gerardo Aguilar, Teresita Sagum, ing makapasubali nang kayadwanan, Jemmy Sagum, Jeline Esparas, Giselle Tolentino, at ing kaligtasan king pamaglakbe nang Gio Sagum. At aduan ta naman king Dios ing alang anggang kapaynawan para king kaladua nang Father Catalino Arevalo, SJ. Ipanalangin ta la king Ginu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Nasa mung aduan mi ing kekaming pamangailangan. Ginu, mamalagua ka sa at pakibatan mu kami king kekaming panalangin keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ka Ginung Dios ning meto. Sa kayapan tinggap mi iting tinape, tinape bung mikabunat mi pagalan ning tau, magawang inuman ning kalulu. Puri Dios. Puri ka Ginung Dios, Dios sa kaluguran, kayapan. O Ginu ming Dios, Ama, matulan sa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mi, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi pasulungan da ing lugud mi keka, at iyatad da kami king bie alang angga, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit ampon numan karin, o Ibpa ming mapamakalulu. Tinubud me kekami i Jesus a Anak mu, antimong Talapangabus ampon Ginu mi. Pepakit na ing lugud mu karing pakakalulu ampon mapipinpin, karing masakit ampon karing makasalanan. E na agawa ing e matbang mitmung pakalulu king nanumang pamangailangan ampon kasakitan ding tau. King kapamilatan ning amanu ampon bie, pepatutuan na king yatu king metung kang Dios a malingap king tau, antimo ing pamaglingap ning metung a ibpa karing anak na. Uli nita, kambe da ring sablang anghel ampon banal, daralit mi ing ligaya mu. Banal, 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 banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Pupurian da ka, o banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi king kaba ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, i Jesucristo, at Busal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan ing tinape antimo ing depatan na kanita, para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, o malugud at mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu ban lukuban na la reting tinape ampon alak. Kanita miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ka, Talapangabus mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie, ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. i Jesus ya mismu ing miyayain king bie na, kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan mi ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasan metung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang inatbus ding anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan me ing banal a kapulungan mung mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu, tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostoles Santiago, ding martir ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Manalig king maragul a lugud at pakalulu ning Dios Ibpa kekatamu. Maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan, idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Tau, daya ning Ginu tamung Jesucristo, pagkalub ning Bie alang angga. Katawan ku, kamatayan, binyayan mi sa banal-banal a katawan ampon daya mu, ikabus mu kami sa kasalanan ampon dewakan. Papanatilian mu kung tapat karing kautusan, mangayan mu kung paintulut, ikawani ke. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting Eukaristiang pagmasusyan mi king kapigaganakan king Ginu ming Jesucristo, saupan na ke sanang sumulung king lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ding batas, e da mu papakit kekatamu nanung pwede at e pwede, ing dapat at e dapat. Akit tala man sana, anting magpalto karing agyu tamu pang gawan. Ding batas atyu la, ban miyantabayanan tamu, papunta king bie kekatamung pangarapan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia, ampon pakamalan king bie. At ipagkalub na sa ning pekamalala makapagnasan ing kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu king pamibiebie at pamanyuyuyu. Salamat king Dios.